Sudah 93 tahun, semangat persatuan hadir di tengah kehidupan bangsa Indonesia. Awal mula dari gejolak dan semangat dalam membangun bangsa demi tujuan yang sama, yaitu bersatu. Diawali oleh pemuda-pemuda Indonesia yang mengorbankan semangat untuk generasi penerus hingga saat ini. Kami, putra dan putri Indonesia, mengaku bertumpah darah yang satu, tanah Indonesia. Kami, putra dan putri Indonesia, mengaku berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Kami, putra dan putri Indonesia, menjunjung bahasa persatuan, bahasa Indonesia. Banyak cara membangun Indonesia, negara yang penuh dengan keindahan dan kekayaan sumber daya alam ini. Hal terpenting adalah bagaimana negeri ini harus tetap dilestarikan guna keberlangsungan hidup yang berkelanjutan. Mari bersatu padu, bergotong royong, bersama-sama menjaga lingkungan dengan berperan aktif dalam menjaga kebersihan. Karena perjuangan saat ini adalah dengan memperjuangkan lingkungan untuk tetap lestari demi pembangunan negeri yang berkelanjutan. Sulit dan tidak mudah itu pasti, namun jika kita bisa berjuang bersama, bersatu, sehati dan selaras untuk mengatasi permasalahan lingkungan ini, kita pasti bisa. Mari berjuang untuk Indonesia maju. Selamat Hari Sumpah Pemuda.